Allillanchu kashankichis, noqan kani ñañaykichis, panaykichis, Jessica Aedo. Kunan p'unchaypis periodicokunaq umalliq willakuyninkuta apariykamuyku. Anti chay p'unchaypi 22 p'unchay febrero killapi kay willakuykunan kashan. El Peruano willakamun, kamachiq warmachakuna yachay wasikunaman kutinankupi yanapakunanchispaq llapan Perú suyuta mink'arikamun, gobiernoq llank'ayninta chaninchasqa kananta mañarikun, hinallataq educación ukhupi sasachakuyta tukuchiytas munan. La República apamun, kunan p'unchay, fiscal, Ollanta Humalaq, hinallataq Nadimpa huchankunamanta rimarinqa, Lava Jato sasachakuymanta juicio qallarinqa, fiscal Germán Juárez willakamunan, imarayku Ollantata huchanchashanku. El Comercio apamun, iskaychakuspa rimarisqanraykus Castillo delito sasachakuypis haykurinman, kamachiq Provías nisqamanta, hinallataq militarkuna llank'anankupi wichasqankumanta manas ch'uyatachu rimarin. Correo willakamun, asichikuq hina, Castillo willakuykuna apaqkunaman, prensa nisqaman phiñasqas kutipakun, hinapis fiscaliaman llullakusqanmanta tapukuykunata mana kutichiyta munanchu. Chay sasachakuymanta tapuqtinkus phiñarikun. El Diario del Cusco apamun, Cosco proyectunkunata ñawpaqpi churanankuta gobiernuta mañarikunqa, marzo killapi gobernador regional, congresistakuna ima, kamachiq Castillowan huñunakunqaku chay llank'aykunamanta rimarinankupaq. Perú 21 umalliq willakuyninpi apamun, asirikunapaqsi, Karelim Lopezwan huñunakusqanmanta, rimanakusqanmanta ima tapuqtinku, Castillo asikuypis pakakun, manas tapukuykunata kutichiyta munanchu. Ojo willakamun, Limapi, motokunapi imaymana rantikuy apaqkuna, delivery nisqapi llank'aqkuna, sapanka pachaqmanta 80 venezolano runakuna kanku, chaynata llank'aspa mana chanin amachasqa, accidente sasachakuykunapi ima haykurinku. Kunanñataq qara k'umpu hayt'aymanta willakuykunata riqsisunchis. Depor willakamun, Bustos Alianza Limata allinta kallpachashan, Benavente hinallataq Lavandeira pukllaqninkunawansi Alianzata llallichinku, Bustos ñas 11 pukllaqninkunata akllarishanña. Tukunanchispaq Libero apamun, Benavente selección ukhupis pukllayta munan, Chaval sutichasqa pukllaqta Alianza qatikuqninkuna seleccionman aparinankutas mañarikushanku. Turachay, ñañachay, kaykamalla willakuykuna kunan p'unchaypaq aypawanchis. Allinlla kakunkichis, paqarinña waqmanta tupaykusunchis.